Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין י ט סעיף ט ו. So, שכוח צבי פאר קומען אזוי שפעט ביינאכט, we here twelve fifteen. און פארוואס טוט מען עס אזוי שפעט? Because אונז האלטן שוין איין טאג behind, so we're gonna try צו לערנען היינט איינס און א האלב, אזוי מארגן וועט מען קענען מיטהאלטן, and I hope it doesn't mix anybody up, anybody that listens online or on any other way. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ו, כ'מיין דארט that's what we're up to, זאגט די מחבר מסננת, בעצם דאס איז א א א שאלה that's א דין וואס איז אביסל נישט אזוי גרינג צו פארשטיין קלאר וואס די נפקא מינה איז, ווענדט זיך וויאזוי מ'לערנט, I'm gonna try to keep it פשוט און נישט צו סאך אריינגיין אין זאכן. ווייל אונז ווילן אנקומען צו ענדיגן איינס און א האלב עמודים. זאגט די הייליגע מחבר, מסננת שנתן בחרדל לסננו, א מסננת, אז א מענטש האט א זיפ, okay, he has a sifter, וואס ער האט שוין אריינגעלייגט ערב שבת די חרדל, חרדל איז איז mustard, די mustard bean האט ער צעטיילט, ער האט אראפגענומען די mustard, mustard איז געל, right, געליש, yellowish, און ער וויל עס יעצט מאכן מער געל, ס'הייסט ער האט שוין אראפגענומען די שמוץ, די שאלאכץ פון די mustard bean, יעצט האט ער mustard און ער וויל עס מאכן מער געל, גייט ער נוצן די yellow part, די yellow חלק, די געלע חלק פון די אייער עס געל צו מאכן מער, לייגט ער, ער לייגט עס נישט דארט אריין פאר טעם צו קענען עסן אדער ער וויל עס עסן, ער גייט עס עסן ווייל דארט זעמל, די only reason פארוואס ער לייגט עס אריין איז נאר וועגן די color. שטייט אזוי, מסננת שנתן בחרדל לסננו, ס'הייסט שוין אריינגעלייגט ערב שבת מותר ליתן בביעה, מעג אריינלייגן די אייער, אף על פי שחלמון יורד למטה עם החרדל, די חלמון, די געלע חלק פון די אייער, עט אראפגיין אונטן צו די חרדל, והחלבון, און די ווייסע חלק, נשאר למעלה. א סימן that helps me צו געדענקן וועלכע חלק איז די געל וועלכע חלק איז די ווייס אין די אייער איז די חלמון, אין די words חלמון איז לימאן, that's the yellow, און אין די חלבון איז חלב אדער לבן, מיט א ו' אינדערמיטן, that helps you to remember אז דאס איז די ווייסע חלק. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ו, שנתן בה היינו מערב שבת האט אריינגעלייגט ערב שבת האט אריינגעלייגט שוין די חרדל, דבשבת אסור לסנן חרדל על ידי מסננת, טאר נישט אריינלייגן אין שבת, משום דהפסולת שבחרדל נשאר למעלה, דמיחזי כבורר כיוון שאינו אוכלין, וכמבואר לקמן בסימן תקי סעיף ג. אפילו ביום טוב אסור לברר, אפילו יום טוב אסור מברר צו זיין, איז נשאר למעלה, די ווייסע חלק גייט בלייבן אויבן, די געל גייט אראפגיין, און דא שטייט דא אז מען מעג עס אריינלייגן, פארוואס? איז די משנה ברורה מסביר, רצה לומר, ואין עומד לאכילה, ואף על פי כן לא חשוב כבורר, אוכל מתוך פסולת, דאף החלמון, די געלע חלק שהוא מסנן אינו בשביל אכילה רק כדי לייפות המאכל החרדל, ס'איז נאר געמאכט צו מאכן שיין די חרדל, so בעצם איז נישט קלאר צו פארשטיין וואס די סברא אין דעם איז, פארוואס איז דאס מותר? בעצם וואלט א מענטש געקענט פרעגן, צוויי כלים האט מען אויך אפשר גע'אסר'ט, וואס איז דאס מותר? So, אונז האבן שוין אפאר מאל דערמאנט אז ס'איז דא א פרי מגדים וואס ער האלט אז אויב ביידע וויל איך נישט אדער ביידע וויל איך יא, הייסט דאס א נישט בורר. ווייל וועלכע הייסט אוכל און וועלכע הייסט בורר, ביידע וויל איך יא אדער ביידע וויל איך נישט, ביידע זענען פסולת, ביידע זענען אוכל. דא ווי איך וויל קיין איינס נישט אלס אוכל, וויל ביידע אלס אנדערע סברות, איז דא איז איינע פון זיין שטערקסטע פלעצער ווי ער וויל ארויסלערנען פון דא זיין סברה אז וועגן דעם איז עס מותר ווייל ער גייט נישט עסן קיין איינס פון זיי. דאס איז אבער נאר פרי מגדים, נישט יעדער האלט פון דעם, אזוי האט מען שוין געזאגט די ביאור הלכה איז נישט מסכים, איז דא אויפן זייט ברענגט זיי די מחצית השקל, איז אז די בעצם די די סברות מ'האט שוין אויסגעשמועסט, ער וויל עס נישט נאר צו עסן ער וויל עס נאר צו צו מאכן color, וועגן דעם הייסט עס נישט קיין. הייסט עס נישט בורר. בעצם נאך אלץ איז שווער, וואס מיין נפקא מינה פארוואס דו ווילסט עס? אויב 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 ס'איז דא בורר ביי אנדערע זאכן אפילו נישט ביי אוכל אפילו איינס עסט ער נישט, צוויי כלים, פארוואס איז דאס אנדערש פון צוויי כלים? עס קען זיין אז דא איז לערנען אז די ווארט איז אז ווייל דא איז עס בעצם א אוכל און דו נוצט עס נישט פאר וואס עס שטייט פאר, איז וועגן דעם הייסט עס נישט קיין בורר, ועדיין צריך עיון, דער וואס וויל זיך ארום טענה'ן, we're gonna go ווייטער, it's enough for now. ואם הוא מסנן כדי לאכול החלמון, אויב ער איז מסנן, ער cleans it out, ווייל ער וויל עס יא עסן, אסור, עס זיין אסור, דבשני מיני אוכלים מיקרי, ושייך לזה שייך לזה שם ברירה, יש מקילים בזה ונכון להחמיר, ס'דא וואס זענען מיקל אין דעם, אבער די ריכטיגע זאך איז מחמיר צו זיין אין דעם, ועל כן יש ליזהר מלברר החלמון מן החלבון על ידי איזה כלי כדי לטרוף אותו ולשפוך לתוך קאווע כמו שנהג מקום אחר וכו'. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן אריינגעלייגט אין די אין די coffee אנשטאטס מילך האבן זיי אריינגעלייגט אייער, וואס דאס האט עס געמאכט אדער ווייס אדער whatever, איז זאגט ער אויב איך וויל עס. שתעשה משום חשש בורר, אבל מותר ליקח חלמון בידו, איך מעג עס נעמען און טוהן מיט די הענט, מיט א כלי קענסטו נישט טוהן, ווייל דעמאלטס איז א פראבלעם אויב דו ווילסט עס אלץ די עסן. דהוי בורר אוכל לאלתר ביד דמותר, אויב טוסט עס מיט די הענט אויף גלייך ווייל דו ווילסט עס עסן דעמאלטס איז מותר, דהדין דמותר על ידי עירוי מקליפה לקליפה, אסאך מענטשן יא ווען זיי צוברעכן די אייער, זיי צוברעכן עס אין האלב נאכדעם זיי קוקן אזוי אהין נוצן די אייער אליין די שאלאכץ פון די אייער, די קליפה פון די אייער נוצן זיי צו פאר א כלי, די זענען גם כן מיקרי כבורר בידו כנל בסעיף קטן נ ה. אזוי ווי שוין געזען דאס שטייט שוין פריער אז אויב דו נוצט עס נאר פשוט אז practicality אז פשוט זאלסט קענען האלטן די אייער און נישט ווייל נישט ווערן שמוציג איז פשוט גרינגער צו האלטן אבער נישט אז דאס העלפט פאר די בורר, קענסט ארויס נעמען די אייער די געל אליין ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם פון בורר. זאגט די הייליגע ווייטער. ט ו, מים שיש בהם תולעים, וואסער וואס האט bugs, וואס דאס איז די ברוקלין וואסער, אין בארא פארק און פלעטבוש, מענטשן וואס האבן דארט וואסער, איז לעצטנס די לעצטע שטיק צייט איז מענטשן האבן אסאך מעורר געווען אז ס'איז דא bugs. מותר לשתותן על ידי מפה, איך מעג עס טרינקען דורך א מפה, ס'הייסט א מענטש וועט האבן וואסער דארט, און ער וויל עס טרינקען, האט מורא ער איז פון די וואס האלטן אז ס'איז דא דארט bugs און מ'טאר עס נישט עסן, וויל ער לייגן א שמאטע אויפן מויל, און אזוי וועט ער טרינקען, עס וועט אריין גיין דורך די שמאטע, ס'שטייט דא אז ס'איז מותר, לא שייך בורר משמר אלא כמתקן הענין קודם אכילה או שתיה, אבל אם בשעת דלא שייך בורר משמר אלא במתקן הענין קודם אכילה או שתיה, ביסט מתקן פאר דו עסט, אבל אם בשעת שתיה מעכב את הפסולת שלא יכנס לתוך פיו, אין זה מעין מלאכה מותר, אויב טוסטו עס גלייך פאר דו עסט, דאס איז נישט קיין פראבלעם פון בורר, און ס'איז מותר צו עסן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ ט, על ידי מפה, און משום מלבן ליכא כיוון דליכא לכלוך. אלס מלבן, וואס איז די פראבלעם פון מלבן? אז איך clean אויס די שמאטע, איז נישטא קיין פראבלעם. ווייל ס'איז נישט שמוציג, כמו שכתוב בסימן שין בית סעיף ט', אם כן לדעת האוסרים נאר די וואס האלטן אז ס'איז אסור על ידי מפה, והיינו דווקא במים, פאר די וואס האלטן אז ס'איז אסור אפילו ס'איז נישט שמוציג, איז דווקא וואסער אסור, אבל ביין ושאר משקין לכולי עלמא שרי דאין המפה מתלבן על ידי שתייתו, ועל ידי הכתוב להקל אף במים, אפילו לדעת האוסרים שם. במקום הדחק יש להקל כיוון דאינו מתכוון לכביסה, בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף די מתירים, אז ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון כביסה אויף די, א מענטש דארף טרינקען, א מענטש אין א פלאץ ווי ס'איז דא די bugs, און אדער ס'איז שמוץ, אדער any אנדערע זאכן, ער דארף עס clean ען, און ער האט נישט קיין אנדערע וועג, קען ער זיך פארלאזן אויף די וואס האלטן אז ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון כיבוס אפילו א בגד וואס איז נישט געמאכט געווארן פאר דעם, ווייל ס'איז נישטא קיין שמוץ אויף דעם מעג מען. און וואס איז די היתר פון די פון די אליה רבה, איז די משנה בשער ציון איז מסביר אז ס'איז נאר זייער א קליינע פלאץ, שפעטער I'm sorry. Okay. די מש די קוק אריין משנה צו שער הציון, יא קוק אריין שער הציון אין בית. הנה באליה רבה כתב קים שאינו נישט לקיום דבר מיעוט וטעם כלשי מקום גש לקום מטעם שכתבני. קיצור ער האט עס נישט אזוי שטארק ליב. אז אז נאר א קליינע פלאץ וועגן דעם נישט דא קיין פראבלעם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך דלא שייך בורר, איז געשטאנען דא אז נישט שייך קיין בורר נאר ווען מתקן פאר איך עס, והא דאינו עושה משום שמא יסחוט, אפשר עס גיין אויסקוועטשן די שמאטע, קומט דהיינו נישט במים רק דבר מיעוט, נאר א קליין חלק פון דעם, מהבגד כדי הנחת פיו, אינו חושש לסחוט האב איך נישט מורא גיין אויסקוועטשן די זאך. מכל מקום יש לזהר שלא ישתה דרך בית יד, זאלסט נישט טרינקן, זאגסטו ביסט נישט חושש ווען עס אויסקוועטשן ווייל עס איז נאר א קליינע פלאץ, אויף דעם זאגט ער נוץ נישט אבער דיין העמד, that means נעם א מענטש זאל נעמען זיין העמד און אזוי טרינקן דורך דיין העמד, זאגט ער דאס טו נישט, פארוואס? ווייל אז דאס נוצן דיין העמד פאר דעם, עס וועט דיך שטערן די נאסקייט, אפילו אביסל נאסקייט שטערט, ממילא עס עס אויסקוועטשן, איז די דין איז אז דו זאלסט דאס נישט טון ווייל דארט איז דא א חשש שלא ישתה דרך בית יד מכתונת שלו, דבזה חיישינן שם יותר שמא יסחוט שמצטער בלבישתו, אלא במתקן, אלא במתקן, יא ר' צבי you with us? ר' צבי זייער tired, חברה לאמיר זיך צויאגן דא, אלא במתקן, נאר ווען איז דא א איסור נאר ווען איז דא איסור בורר נאר מתקן קודם, ווייל כדין כשנופל זבוב או דבר אחר במאכל ומשקה עס פאלט אריין עפעס אנדערש אין זיין עסן, לא יסור הזבוב בין ביד בין בכלי נעם נישט ארויס די bug נישט מיט א כלי נישט מיט א כלי, דהוי בורר פסולת מתוך אוכל, יקח קצת מהמאכל נעם אויך אביסל פון די מאכל או המשקה עמו ויזרוק עס ארויס ווארפן. בעצם דאס איז א very באוויסטע. באוויסטע שאלה. איז דא אויפן זייט ברענגען זיי דא פון די חזון איש, די חזון איש האלט אז א זבוב הייסט קיינמאל נישט אויסגעמישט מיט די משקה ווייל ס'איז. קיצור, ס'איז דא אזעלכע סברות אז ס'איז ניכר בפני עצמו און אזעלכע זאכן נאר ארום און ארום, דעם דארפסטו יא נעמען אביסל ארום און ארום. בקיצור, איטס א באוויסטע רעד, עס איז דא א מהלך צו ווען איך גיס אויס קען איך אויסגיסן די זאך אליין אדער נישט, but למעשה איז די אנגענומענע היתר איז אז אויב דו נעמסט ארום מיט א וואסער פון ארום און ארום enough, נישט נאר משהו נאר נישט נאר משהו נאר א פיצי, עט הייסן אז דו נעמסט ארויס צוזאמען מיט גוט ממילא איז נישטא קיין פראבלעם, ס'דא א באוויסטע מהלך פון איינע פון די גערער רעבעס, כ'האב געוואלט זאגן אזוי, אז לאמיר זאגן דו האסט א there's a reason why פארוואס ער האט געוואלט צוקומען צו דעם, but like we'll try not to overly מאריך זיין, יא, so ס'איז דא א, let's say ס'איז דא א bug דא, מען לייגסט אונטער א לעפל, right, האט ער געהאט א פראבלעם אז עס ארויסנעמען צוזאמען מיט גוט וועט אויך זיין א שאלה, האט ער געוואלט דאס גיין, האט ער געזאגט אז מען זאל טון אזוי, הייבסט אויף דיין קאפ הויך, לייגסט די לעפל let's say אונטער די bug, און יעצט וואס טוסטו, דו ציסט אוועק דיין וואסער, עט אויסקומען אז דו נעמסט אוכל מתוך פסולת, ווייל אז נישט האבן זיי געהאלטן דא א פראבלעם פון די אז אז ס'ווערט גערעכנט אז דו נעמסט פסולת מתוך אוכל, so זאגט ער לייג אריין, לייג די לעפל אונטער די bug, און אויף וואס דו ריקסט ריק אוועק צו דיך, דאס הייסט נעם די וואסער, נישט נעם ארויס די bug, נעם די וואסער ממילא וועט נישט זיין די פראבלעם, דאס איז מער ווייניגער זייער סברה. we're going ווייטער because אונז דארפן דא אניאגן די נעקסטע סעיף. זאגט די הייליגע מחבר, here then let's say איך ווייס א מענטש וויל אויסקלינען א מקווה וואס איז דא האר, it's נוגע sometimes, א מענטש האט א פראבלעם פון מקווה און די האר, וואסער, האר אין די מקווה, אדער all these type of things, דארף עס נזהר זיין, קענסט נישט ארויסנעמען נאר די שמוץ, ווייל דעמאלטס וועסטו עובר זיין אויף בורר. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י ז, המכווץ, וואס איז א מכווץ? א מכווץ איז אזוי, א מכווץ איז א חלק פון ענדליך וואס מען האט גערעדט דא א גאנצע צייט פון בורר, פון דש, פון די אלע זאכן, איז דא א מכווץ, וואס איז מכווץ? מכווץ איז פירוש, המוציא החמאה מן החלב, ער צעטיילט מילך, ער צעטיילט די פוטער פון די מילך. so ס'איז דא א וועג אז מ'מאכט עס מ'מישט עפעס זייער זייער שנעל ממילא צעטיילט זיך עס, ס'איז דא זאכן אין די מילך וואס געוויסע חלקים וואס גייען אראפ, כ'מיין דאכט דאכט זיך גראדע פיטע אפשר גייט אראפ, ס'איז דא געוויסע חלקים סמעטענע, די cream, די cream אויף די ice cream איז די וואס גייט ארויף, און ס'איז דא טשיז גייט ארויף, חלקים ס'הייסט ס'ווערט אזעלכע שטיקלעך, און נאכדעם נעמט מען צאם די אלע הארטע שטיקלעך און מאכט פון דעם א טשיז. ס'דא חלקים וואס גייט צוטיילט, דאס איז I think א חלק וואס הייסט whey, קיצור אפאר חלקים אין די מילך, אז מ'לערנט בישול חלב עכו"ם די אלע זאכן רעדט מען אסאך פון דעם, בשר חלב אויך אביסל, אז מ'רעדט וויאזוי ס'צוטיילט זיך, so דאס איז whole process וויאזוי ס'ארבעט, איז יעצט ס'דא זאכן וואס מ'קען טון וואס דאס מאכט אז ס'זאל געשען, ס'זאל זיך צוטיילן, זאל וועט זיך טיילן די דיקערע חלק די creamier חלק זאל ארויף גיין און אראפ וכו' וכו' whatever האסטו זיך צו טיילן איז די זאכן איז אויב די מענטש גייט און צוטיילט עס קען אויסקומען א פראבלעם פון בורר תולדות בורר היא דאס פראבלעם לפיכך אף על פי שנותן let's stop over here first let לערנען משנה ברורה זאגט משנה ברורה סעיף קטן סמך בית פירוש המוציא וכן הלוקח חלב ונותן בו קיבה א מענטש נעמט מילך און לייגט אריין אין דעם די קיבה, די קיבה איז די מאגן פון די בהמה, וואס דאס איז א א has a lot of enzymes, האט אסאך אזעלכע שארפע chemicals let's call it, און די חלק איז, אזוי האט מען עס אמאל געמאכט, און די חלק האט מען אריינגעלייגט אין די מילך וואס דאס האט צוטיילט, דאס האט געמאכט זאל צוטיילן די מילך פון די טשיז. יעצט דא וואס האלטן אז דאס איז א פראבלעם פון בשר וחלב, האט מען אריינגעלייגט די מילך וואס איז געבליבן, די מילך זאכן וואס איז אביסל אביסל געווען אזוי ווי טשיז, ס'איז געבליבן אין די מאגן, איז נעמט מען עס ארויס און מען לייגט די ענדס אריין אין דעם, ס'איז דא אלטע וועגן מען פלעג עס קענען טון דורך געוויסע vegetables אדער זאכן, היינט מיין איך מאכט מען עס דורך fake זאכן, but ס'איז דא אסאך אזא וועג, נאך ביז היינט איז דא וואס קענען עס נוצן די מינע זאכן פאר דעם. אז מען לייגט עס אריין און די שארפקייט פון דעם מאכט זאל זיך צוטיילן די מילך פון די מער דיקערע חלק פון די חלקים וואס קען ווערן טשיז און די אלע חלקים. וכן לוקח חלב ונותן בו קיבה או שמן חימוץ לחפצו או העושה כמין כלי גמי ונותן הקוים בתוכו מי חלב נוטפין ער לייגט אריין אין אזא שמאטע אדער אין אזא כלי וואס האט לעכער, און די מילך part רינט אראפ און די טשיז, cheesier, דיקע חלק בלייבט פון אויבן, כל זה בכלל מחבץ היא תולדות דבורר, דאס איז מחבץ, וואס דאס איז א תולדה פון בורר, ואסור אפילו על ידי אינו הוא, טארסט נישט נוצן א גוי, וכן לוקח שומן הצף על פני החלב, דו נעמסט די פעטנס וואס שווימט פון top פון די מילך שקורין סמעטענע, גם זה בכלל בורר הייסט דאס בורר, ועל כן יזהר כשיגיע סמוך לחלב. ווען דו קומסט אן close צו די מילך יניח קצת עם החלב זאלסטו לייגן אביסל מיט די מילך, עם החלב, ואז שרי דעמאלטס איז זיין מותר. כמו שכתב סעיף י ד. ער זאגט אזוי, קומסט אן צו די, let's say ס'איז צוטיילט, אויבן איז דא מער די cheesier creamier חלק און אונטן איז דא אנדערע. אגב, Prime of the Farm, די וואס האלטן אז ס'איז א good הכשר און די ones that eat it, שמעתי actually פון חשוב'ע, maybe אפשר נישט זאגן בפירוש, אבער אפילו חסידישע, וואס זיי האבן געטענה'ט אז אסאך חשוב'ע רבנים האבן געהאלטן אז ס'איז גוט, דאכט זיך זיי זאגן נאך בשם ר' אשר עקשטיין, ס'איז דא וואס זאגן אפילו בשם די מאגרעווער רב, וואס איך האב געהערט פון א איד וואס וואוינט דארט actually when I was there אין לענקעסטער, אז די מאגרעווער רב האט אים געזאגט אז ער וואס וואוינט דארט קען זיכער עסן. so I don't know that's the way ער האט עס געזאגט, אבער אנדערע האבן געזאגט אפילו אנדערע, like I said רבי אשר עקשטיין, some people say ס'בלייבט פרישער, whatever ס'איז, but דער ice cream, איז דא וואס טענה'ן אז דער ice cream איז very very good, I never had it, but דא וואס האלטן דער ice cream איז very good, and די reason איז because די סמעטענע, די ice cream איז cream אויף די אויף די מילך, זיי נעמען די cream אליין, real cream, נישט they just add a little bit milk to make it מילכיגס, they take the cream of the milk and they add a few stuff just to make it ice cream and they freeze it and that's why their ice cream is so special. דאס איז not א advertisement, דאס איז פשוט סתם אינטערסאנטקייט. שקורין סמעטענע די חלקים גם כן היא בכלל בורר, ועל כן יזהר כשיגיע סמוך לחלב יניח קצת עם החלב, זאל מען לייגן דארט אביסל מיט מילך, ס'הייסט ווען דו נעמסט די קומסט אן, ס'איז דא let's say א חלק וואס איז cream אזוי, נאכדעם דא מילך פון אונטן, ווען דו קומסט אן זייער נאנט איז דא צוויי וועגן, אדער לאז איבער אביסל פון די cream צוזאמען מיט די מילך, אדער נעם אויך אביסל פון די אונטערשטע מילך צוזאמען מיט די cream, אזוי האסטו גענומען ביידע צוזאמען האסטו נישט געמאכט עובר געווען אויף בורר, און די reason איז ווייל דו נוצט א כלי ווייל דו נעמסט זייער פונקטליך, עט הייסן א פראבלעם. על כן זאג איך סמוך לחלב יניח קצת סמוך חלב, ואז שרי כמו שכתוב בית והיא להפך שלא יקרא קצת מן המלח משום אבל יקרא חשוב בצמצום, אבער אויב דו נעמסט די פעטנס. די cream בצמצום אסור אפילו דעתו לאכול לאלתר, שלוקח בכף, דו נעמסט מיט א כף, און דא הייסט עס שוין יא בורר מיט א כף, ווייל דא נוצטו די כף צו נעמען פונקטליך, וכל זה דווקא שצריך לאכול בשבת, דאס איז דווקא נאר ווען דו דארפסט עסן בשבת, ואם לא כן הוי כמאכל מחול. אפילו די וועג טוסט אין א וועג וואס איז היתר, מוז זיין אז ס'נישט קיין הכנה, מוז זיין די געפלאנט צו עסן היינט אין שבת. ואם אין צריך לו רק שחושש שיפסק יתקלקל, נאר אויב ער דארף עס נישט, נאר ער האט מורא אויב ס'וועט קאליע ווערן, מותר לעשות על ידי איין היד מעג עס נוצן דורך א גוי, כשאינו בורר בצמצום, וכנל, ווייל הכנה לחול היא איסור מדברי סופרים, ומותר על ידי איין היד במקום סדר, דעמאלטס הייסט עס שבות דשבות במקום הפסד. אבער אויב ס'איז עכט בורר, און נישט קיין שבות, טאר עס נישט טון. סאו אויב נעמסט בצמצום טאר עס נישט טון אפילו דורך א גוי. תולדות בורר היא, איז געשטאנען דא אז אויב מכבד איז תולדות הבורר, און מכלל זה המעמד חלה במקום חם, לייגסט אין א ווארעמע פלאץ כדי שעשה גבינה זאל קענען ווערן גבינה, לקח קוים ועושה גבינה חייב משום בונה, שכל המכבד חלק אל חלק, ודיבק הכל עד שיעשה גוף אחד ביז ס'ווערט איין חלק, דומה לבנין הייסט דאס א בנין לפיכך. משמע מזה, דאיסור היא משום בורר, לפי זה אם דעתה לאכול לאלתר שרי לחבץ בידו מעג ער עס אויב ער וויל עס עסן גלייך, I'm sorry, נאכנישט געלערנט דעם ווייטער דעם מחבר, לפיכך, אף פי שנותן שומשמין, אפילו א מענטש לייגט sesame seeds מיט ניס ואגוזים לדבש, ער אריינלייגט צוזאמען מיט האניג, לחפצן בידו, ער וויל עס צוקוועטשן כדי ארויסצונעמען די מילך פון דעם, מעג מען, ועיין לקמן סימן ש מ, סעיף י א, הגה, זאגט די הייליגע רמ א, הרוקק ברוח בשבת והרוח מפזר הרוק, ער שפייט מיט די אין די לופט בשבת והרוח מפזר הרוק חייב משום זורה איז ער חייב אויף זורה אויפן אויסשפייען אלס זורה, וואס זורה איז בעצם איז ווינט שאוולן ס'הייסט ער ווארפט עס ארויס און די ווינט קומט און בלאזט אוועק די שמוץ, און דאס אויך איז דא א איסור אויף דעם, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך היי. סמך ד', sorry. לפיכך משמע מזה דאיסור הוא משום בורר. לפי זה אם דעתו לאכול לאלתר אויב ער וויל עס עסן גלייך שרי לחפץ בידו מעג ער עס טון מיט זיין הענט. ועיין במגן אברהם שהביא מהתוספות ראיה דאיסור משום לש. דא פראבלעם פון לש. I think I'm skipped here נאכאמאל, איך בין נישט, ס'איז אביסל צומישט. כ'האב אויסגעשמועסט פריער, פריער אין סעיף סמך ג', סעיף קטן סמך ג' שטייט אזוי, לייגסט אין א ווארעמע פלאץ איז אויך עובר אלס מחבץ, און נאכדעם שטייט הלוקח קוים און ער מאכט פון דעם א שטיקל טשיז, איז ער חייב משום בונה, פארוואס? ווייל איינער נעמט איין שטיקל פון צווייטן שטיקל און שטעלט עס צוזאמען ודיבק הכל עד שיעשה גוף אחד, איז דומה לצבינין. יעצט זאגט ער נאך א זאך, לפיכך איז די אלע זאכן וואס עס נעמען די ניס, שומשמין און דבש צוזאמקוועטשן, עס צו קענען עובר זיין שטייט דא אויף בורר, ברענגט דער מגן אברהם פון א תוספתא אז ס'איז דא א פראבלעם פון דעם לש אויכעט, ווי אזוי אפילו דאכט לאכול לאלתר אסור צו זיין אסור ווייל אויף לש איז נישט דא קיין היתר אויף לאלתר, נאר אויף בורר איז דא א היתר אויף לאלתר, דעמאלטס הייסט עס שוין נישט דרך פון די מלאכה, ווייל לש איז אפילו גלייך הייסט עס דרך המלאכה, און ס'איז אסור אפילו אויף לאלתר. אף על פי שנותנין, רוצה לומר אף על פי שמותר ליתן, אפילו מעגסט לייגן די דבש אבער צוקוועטשן קענסטו נישט כדי ס'זאל ארויסקומען די דבש, לא יחפצן בידו רוצה לומר לא יקפצן בידו להפריד אותה מן הדבש, ודע בתוספתא איסור אבל מחבץ הוא מעשה קדירה ואוכל. אבער צו טון, צו מאכן די זאך מעג מען, דאס הייסט מעשה קדירה, ורוצה לומר. להפריד בכף, מאכל עבה מן הרוטב דמותר משום דרך אכילה בכך, ונהגו שלא יתנו שמרים משקה בשבת כדי להעמידם, וואס דאס איז אדער צו מאכן שכר פלעגט מען מאכן אזוי, אזוי ווערט געברענגט. ערוך השולחן זאגט ער ווייסט נישט וואס ס'מיינט ער ווייסט נישט וואס דאס איז בכלל, ואף על פי שראוי לשתותו בשבת אפילו קען עס טרינקען בשבת טאר עס נישט טון ווייל ווייטער עסטו עובר זיין אויף מחבץ. ס'הייסט וואס זאל ער טון? ער וויל יעצט אריינלייגן שמרים וואס דאס עט טוישן די זאך, ס'הייסט ער אראפברענגען די שמוץ, ארויפלייגן, וועט זיין א פראבלעם. במקום אברהם כתוב זה תולדות בורר, ועל ידי זה שיורדין גם שמרי המשקה, דאס דו לייגסט אריין די שמרים, קומט אויס אלע שמוץ פון די משקה אדער שמרים וואס איז דא אין דעם, עט אראפגיין פון אונטן, ס'וועט בלייבן אויבן מיט clean ע זאך, און דאס איז ווייטער א פראבלעם, יהיה דומיא דמחבץ שעל ידי הקיבה נותנין בו מפזר הקוים מן החלב. נאך איין קליינע זאך, דאס איז א די שאלה פון מפזר. Okay, let's do this tomorrow. דא רעדט מען פון sprays, מיר גייען נאך די הלכות פון sprays אין די לופט, אויף א מענטש, אויף א כלי, מיר זעהן בעזרת השם יתברך מארגן, מער ווייניגער עס גייט אויסקומען אז למעשה מעג מען א spray צו מאכן שמעקן די צימער מעג מען יא, אויף קליידער צו מאכן קליידער שמעקן דאס איז א פראבלעם. Maybe should just learn inside already. ס'איז זאגט די הייליגע הרוקק ברוח בשבת והרוח מפזר הרוק איז געשטאנען דא אז חייב משום זורה, ס'הייסט די שפריץ. ס'איז מפזר הרוק, ס'איז א מענטש וועט שפייען, עס וועט זיך צוטיילן זיין שפייאכץ, דאס איז א פראבלעם. לא לענין מי שחוש לזה זאגט די רמ"א, כיוון שאינו מתכוון לכך, כל שכן אין בזה דרך זורה, ס'איז נישט קיין דרך זורה, פארוואס? ווייל דרך זורה איז, די ביאור הלכה איז מסביר, פון עקיבא אייגער און אסאך אנדערע, אז דווקא ווען די ווינט קומט און שפריצט עס אויס, אבער נישט ווען דו שפייסט אדער און עס וועט פשוט צופאלט און גארנישט געשענט. זורה, וזורת התבואה ברחת לרוח, היא אחד מל"ט אב מלאכות. So דאס די דאס די ווארט, און למעשה איז אזוי נעמט מען אן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. So if somebody wants to spray spray וואס דאס איז בעצם מנחת יצחק און אנדערע וואס ברענגען אראפ אז אויך שבת אז די שפריצט איז דאס קומט די לופט פון דעם, ס'נאט די לופט קומט ממילא איז נישט קיין פראבלעם, שמעקסט אן די צימער נישט קיין פראבלעם, אויף קליידער וואלט געווען א פראבלעם אפשר פון מויל דרייעך אין קליידער, מאכט די קליידער זאל שמעקן גוט דאס א separate פראבלעם, אויף א מענטש אויב די עיקר זאך איז געמאכט געווארן פשוט זאל עס נישט שמעקן deodorant און די זאכן איז נישט נישט אינגאנצן הונדערט פראצענט פשוט אבער למעשה נעמט מען אן אז ס'איז מותר אויף די מענטש פירט זיך די עולם אז ס'איז מותר אויף די for sure די עיקר איז אז דו זאלסט נישט שמעקן פון שוויץ אדער די אנדערע זאכן. Okay thank you so much, I hope it wasn't too fast, בזכות שמירת שבת כהלכתו און בזכות כל השונה הלכות בכל יום, זאלן אלע זוכה זיין צום מובטח לו שיהי' בן עולם הבא.